sugih-sugih. Jani dis ngalih berérong. Med lacur panak telah gelem. Ngelah panak aukud dadua Widiné nyisipang. Takonin yan ya. Ngudiang ci pules. Kar tunasang di baas ci pipis. Né panak Permasé gelemang Betara di dealer. Adi tumbén Betara di dealer duka. Né sing Betara di dealer dén ané nyisipang. Ané kaping dua ané nyisipang pang tawang Permas, inggih ring dija. Né warung, Pok. Warung apa jené? Med ngenang-ngenang iban. Ngéné. Jani yén ba sugih, ané kéngkén-kéngkén kar sing tolih. Ané sugih sing taén tolih iraga kéné. Pang taén mabading guminé. Wéh! Sing ngerti. Bah. Yan Solar, Lar. Otin dik, otin dik. Apa tuh, apa? Banten. Cikutang awak mababan, eh. Awak berag, asok kasih gedé awak banten. Sing ada né mokoh né banten. Né nak rahasia né sing ada dadi nawangné, sejak bocah kan nawang né. Nak kija cing banten? Ngalih berérong, cang. Cang gedé kan, cang. Nah, otin. Wayang bahaké né. Ya, sok kasih puyung apa cai? Kéngkén né. Sang, cai sing nawang, bantené nak ba kemu. Né cang kar ngalih pipis, dén kemu apa sok? Ngalih pis? Oh. Asok kéné? Asok, bekané alih cang pis. Ada pis sok wadahin. Pas, baru sok wadahin lagi. Ci sing ngerti né. Yén pis jani wadahin koper, kerampoka cang. Yén ba wadahin sok, mana dia tahu. Oh, nyati ke ngalih berérong. Ngalih berérong. Ba panaké sisipang Betara di anu. Jo. Di dealer. Begitu ben sikan ané cenikan di konter nyisipang. Kudang Betara dah nyisipang cang sejaba jani né. Tumbén cang alih berérong. Lo dumah cang, Lar. Nggih. Kucit tuba céléng ada pulang. Tegarang ci ngenahang tuh. Dik cang do bang tutur serem-serem. Kalau dulu senten pesu. Ah, tega. Yén saja ada berérong, maka ada sugih. Ajak onyang kalau berérong. Kan sugih jam kejang. Yé, yén onyangan cang orang ngalih berérong. Liung lapis dagang dah sing ada. Ya apa beli? Sangkal cang né ngalih berérong. Sing perlu to. Lah. Cai kéné cang, ci nak perlu kaku, ci. Yén apa ada masalah orang kencang. Yén dadi jelema harus timpal pang liu ngelah. Kéto carané, jeg payu ngakan lagu. Oh, yén batimpal liu ngelah. Benar. Uli ja tekan timpalé. Timpalé jag-jagin sila bahas nang akadung kéto. Ya. Timpal lagu sing payu ngakan masak kentun lagu. Yén ngomong mula alus, sada karung lagi bahas. Pang kenakan anaké jani lah. Pagedéné nagih, yén nagih kilo, tengah kilo ya bang. Bo magenep tutin cang timpalé jani kan ada masang nomor-nomor modélé. Nomor pasangin? Bo ibi cang masangin siap. Pesu. Jadi inguh ke jani. Né nagih utang timpal. Lo siap basang apa? Awak ci. Nomoré jani pesu tawang cai. Aku dah. Pemabuk. 89 su. Cai dua gane 89. Be cang dibi kan be cang uluk-uluk nomor. Siap, siap, alih. Alih cang siap basang. Dah cai ajum-ajum lah, artin pisagan cai lo rumahé kita. Pisagan cai sugih. Sugih. Cang pun nepukin pisagan cai né. Jam 2 mau bangun ya megaé. Ci jam 10 lemah, nu pulas. Baru sugih nak orang udah berelong. Dia menghayal gitu hidupnya seken ya. Yén cai ngubuh brelong, sugih lantas. Kutus piring yang ngamah wai. Masih piring masih ngamah. Ada nak sugih baju 15. Masih apa sih baju? Ingetang karma pala. Yén mula sela sawi, sela sawi bubuhna. Gak mungkin mula sela sawi nyuh bubuhna. Tuh cang mula sela sawi, lo rumah cang di Tegal itu. Adi mula sela sawi, bojog guminé. Tuh orang Bandung tuh. Tuh nasib sini usah. Yén liu bojogé punuang ya. Abang dah saling tamu. Tamuné sing nawang bojog. Oh, gitu. Ah, teka tamu belas, apa pes itu. Tuh. Magenep ada carané ngalih cai. Magenep ada. Lagi sing perlu sing ngalih brerong, sing ada gitu tuh. Tuh guru tanduk mesti sokane. Brerong sing ada ibu, mujang sing ada ibu, mujang nanti. Kang Wancang lagi pemulung. Sugih kula di dalam pemulung. Ama pun ada usaha. Ama pun ada usaha. Yén cai dadi pemulung, di tanggun banjaré kéné, pemulung jangan masuk. Eh, aja. Bakti apa kapan sanggah anaké? Bo rancang terus lumbung apa baktinin? Betara mah sing kayun melinggih. Betara tidak pandang bulu. Ngaku. Diajak sorot pintar. Oh. Katanya toli arep menek, Den. Arep menek, Den, tolian ilung-lung, nah. Apa kabar, Don, nang tolian? Nak nu ada jelék entin cai. Nih. Ané jelék entin cai. Ada nu liu. Oh, yang metolian dok itu nyungengin pada metolian. Oh, tolé kapan-kapan. Tolé kapan-kapan jelék. Men yén kéto cara munyin ciné, ané anu pang nolih bet menék, yén bosé taén nolih ci. Kan sing runguang ci jeg bet menék taén pejalané kéné. Kalau bos cerewet bangké tuh. Jangan sekoh hati. Hei, hei, hei. Cai sing nawang ngelek-ngelekang nyama ci. Di muka umum ngagas ke gitu. Engké udah genit. Duh cang, kita kan penyakitnya sing nawang aturan nih. Penyakit gak liu, pesu penyakitnya. Mentunian pecalaan belang matur, ngatur motor kumat penyakit. Engké, bener. Paparan iki, ada sawu rauh. Ya, terus, terus, terus. Terus, terus. Jani cai wah ngelah otak sing gitu bener. Oh. Wah dadi seniman sing gitu bener. Yén genit malu, dori gas-gas. Apa hubungannya genit malu, dori gas-gas? Anggap aja mau malu, rasanya kayaknya. Ini, Bu. Ini lek-lek hati kan. Ini, Bu, bosé lah. Ah, bos cerewet mulu nih. Oh. Mangko sing ruang. Biarkan aja kena moni. Adi bisa gitu lah. Sing tawang tuh. Setelah genti hilang. Bos moni hilang, bos luh hilang. Oh, gitu. Nah, lagi ngujang kenapa makin dongkang? Asal gaji tetap bayar, oh, tuh. Nomor satu kentut. Nak nengil sih itu bos sih. Ah. Bos, bos. Saya sedang sibuk. Bos. Saya lagi stres nih, tahu. Bos. Masalahnya suami saya. Boset, boset. Bos. Itu sekarang sudah menjadi jahat. Saya stres sampai pusing sendiri. Iya. Iya, tapi jangan sekarang ya, jangan sekarang, jangan sekarang. Besok, besok saya telepon lagi ya. Ya sudah, ya sudah. Sini dulu nanti. Dah, ini anak buah saya, memang dia suka mengganggu. Ci dadi anak buah. Ya sudah, sudah dulu. Ngelanting beten bos lah. Sing dadi mengganggu kita. Udah mengganggu, sudah mau telepon. Punya telepon penting nih bisnis, Bos. Bisnis. Ke luar negeri. Benar. Ini bel cara munyi. Halo, halo. Hah? Weh. Di mana? Oh, di suargan. Lah, kapan ke sana? Kok tak bilang-bilang sama Papa? Lah. Udah. Oh, waktu air hilang. Kurangan, kurang tunangan jangan. Adi bisa disuarakan. Mati ya. Tugas kapal kan jatuh, tenggelam di laut. Waktu itu tunangan saya di sana gitu. Kamu punya pacar? Ya, banyak, banyak. Banyak kamu punya? Banyak sekali, Bos. Terus sudah ada gigi saya ngomong gitu lah, makan beras gitu. Bos harus ke sana sedikit. Bisa? Bisa sedikit. Ya, Bos. Sedikit saya bisa ngomong. Sekali-sekali kan Bos bisa diperintah lah. Ya, anu lah, ini sebenarnya. Bela lah kengken, nenenan. Genit, Bos. Iya. Kalau Bos tak percaya. Man, biaya kesehatan, tunjang kesehatan, Man. Tunjang. Genit kita ubah deh, Man. Oh, yang genit, Man, tunjangan. Kalau ibu genit dapat tunjangan. Boleh lah. Yang, Bos. Wah, ke sini. Yang, Bos. Bos, bagaimana? Asal sekarang bayun beli dolar. Oh, sekarang. Iya. Ayo, beras yang ngamah-ngamah. Kita jawab aja. Iya, nyumun lacur. Cicingnya beras gudeg. Dari nyumun lacur. Ya, cicing bosnya digaji. Apa? Munyinya kena. Tangkilo sama B. Cicing sini kan. Ini bagung-bagung ada mama nih cicing. Kira ngundang gaji apa ke kafe kan terus? Ya, terus ke kafe. Perak ke jelema, berat metrek. Ya. Berat metrek. Nggih, Kang Wang. Bang gaji, bang bonus le, masih nu berat. Mune polos bos. Mune polos si bos. Iya, kan udah lagi. Nak nyilih kena nguliang ya. Ingat nanya. Untuk apa itu, Bos? Gaji ci kan ngebon. Oh, ci ngebon ya masih. Bulan depan sing nang gaji numin tuh. Kok ibi nyemak gaji? Gaji bulan depan kok ibi jemak. Itu kan rolling, rolling. Ya terus gitu kan. Yang sing teh mula aja penting kayak anak buah. Mau kita aja ningsem tunasnya. Nah, kalau bos marah-marah dengan saya, saya buka rahasia. Nah. Berani, Bos? Nggak boleh begitu. Ya. Ya. Kamu pun, ini pun. Oh, ini. Ya. Ingat tugasnya ngajak dua. Ya. Nggih, ya, nggih. Ingat. Nggih. Sing tadi muka-muka rahasia. Udah, tugas yang. Ingat kan? Nggih. Yen bapak pergi, ingat kan selidiki. Ah. Yen bapak, yen bapaknya pergi, harus diselidiki. Harus diselidiki. Iya. Nggih, nggih, iya. Yen bos pergi, yen bos pergi, sing dadi selidikin. Sing dadi selidikin. Dadi. Selingkuh kan dadi. Sekali-sekali kan bisa, Bos. Main juarin, eh. Sekali-sekali satang medano punyo lah. Weh, yen jelema saya-saya. Oh, bodak jangan. Bodiang non bodak kang kali brerong baru. Loh, yang belakang nak len kelas, len. Kelas, len. Kalau tiang boleh ya cocok. Nyen. Ci. Ya cocok. Kelas cine len mesti. Oke, kelas. Kelas pasang. Oh, kenapa kene kok celeng? Celeng? Jelek ya, Leng? Jelek, celeng, kawan. Jelema cara celeng ada luung. Jelek ya, nih? Jelek. Aduh, ani nyelekang Bali, Bali mula jelema jelek. Ya ben jelek somah adi, ane aja pules ngewai. Eh, stop, stop, stop. Ken adeng cine ken bos. Adeng gitu lah. Oh. Ngaku-ngaku ngajak pules sesai. Cikan di anu. Anu apa? Bisa ya cang gending, ah? Coba, Den. Kacang panjang, kacang hijau. Jagung matuna rasane nyangga. Yen suba tawang awake tuwa, masih milu ngalih nak eluh. Ah. Asal tua sing bakal nak eluh. Mentu tua ragan. Masih. Asal bos apa mau tadi? Apa mau benar? PC makado. Jangan. Jani ada tugas penting. Nggih. Apa jak leng sajan bapak jani ngajak yang? Nah, leng kengken. Yen pidan nak sajan nyak mesra. Jani jak mesra butan. Mesrane. Serabutan jani. Bang, bang, ya upah kalau kapah-kapah. Aduh. Hei. Bebang kapah-kapah ci ngetepai kayaknya pasti. Nak ketiang, nah. Eh, jelema ojek keras, deh. Nah, dia kan hobi ya, gitu-gitu, Bos. Hobi. Nggih, diges ning wang keton dia. Ngoyong, Yan. Ini aja cuma ngomong. Ini Wayan. Wayannya. Siap. Eh, ini lalu ada Nggih, nggih. tugas rahasia. Ya. Nggih. Memang panak len bapak nih jani. Len, nggih. Asal aja nyetil kan ya. Biasa nak terus yang kelana dalam jani ibah nih beli di den nah. Oh, tugas beliang bos engke ne mudah ne beliang. Aduh, tano dadi bos beli celana dalam telu jisiu. Paling sing. Biasane nak kangguang sing kaen memilih celana dalam. Ane teh kanjang bos dia icen. Jani jadi dene meli curiga bener ya. Mangkin, mangkin, mangkin. Ini kene tenang, eh. Nggih. Engken ban ngelah kurenan bos. Pang jeg nyah ya, pang jeg nyah melingat. Pang takut, pang takut. Hah? Apa aja kagem yang pang bang. Oh. Engken ya ban ngatur ya bang, pesa tali kan di dompetnya pang nyak ya. Biar ya bos, rago ngatur. Oh. Ini nak lo. Oh, geden. Benar. Balian, balian. Nah, tuh, Bo. Itu caranya nih, paranormal alih. Oh, sing tau ngasih balian nih. Kengken ya kena bos lu ya, Bang, gitu ya. Ah. Bang melingap ya. Bang nyak takut. Petang matane pang sing yen dini jani ngeraos kene, sina liu bakal lepukin apa cara jani koping nak bisa metembok. Lah, lah, kemulan bang tawang lah. Ijo tongos anune baliane, nah. Ale-ale malu. Buat yang balian di Bali tiang mau takoni. Alah, apa yang? Balian udian je. Aduh, Bo. Dan yen mangke kan kene malu ongkos jalane malu. Nah, ongkos jalan. Nggih. Jani lagi ongkos jalan. Iya, awanten magae jani ben mani ngajeng. Kan suleh-suleh bos ini. Niki foto sira niki. Ah. Siap. Lebihin manten. Uang tutup. Ada pes nih, sing ada pes, nang dari ATM ya. Ah, banyak, banyak. ATM. Kita koli di paranormal, jani sing man pes cek mundur, Bang. Nah, kau ben buan mundur, nah, kau ben telun gitu. Nggih, siap. Paling alam jalan ke situ. Ayo. Nggih, nggih, nggih. Stop ganyal ke toko meli sirup. Stop malu megamel rokone siup. Yen ada. Pereranan penebel meli rujak, meli tape. Mereren megamel ajak ke kafe. Weh, malu eneng orang cocok. Aduh, nah yang penting iraga liang. Uli kudang tiban sing taen ada drama. Uli sekat Bali TV, semage media lokal. Jani suba berkembang ke seluruh Indonesia, nyak melestarikan, ngajegang né madan seni budaya. Tepuk tangan Bali TV. Kéto benaé. Nyén né upah bang, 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 A plus kéto bin mani pang nyak upah bin pok. Pang payuan nang meli kopi pragina. Aduh, dini demen atiné. Apa buin lantas iraga ada dini di Sunia Merta? Hah? Dadi asistén balian. Iraga suba balian pengeng, bin dadi asistén balian, baliané kéngkén yén né. Nah, sing kéngkén, anggon ngibur ida dané. Jani ada hadiah istimewa buat penonton. Silakan anak-anak yang mau uang 100.000. Silakan, silakan, dua orang, dua orang maju ke sini. Mara ada pipis makejang ngarap. Ada gaé melaib makejang. Pokoknya pang adil, i balian pengeng kalunjuk né sik malu né. Né gobané bantat né. Apa kén? Sing dadi membelakangi penonton. Melajah dadi calon pragina yang beretika. Nyén adané? Hah? I Kadék Mertayasa. Adan jelema to? Yén bebeda bungkel kakek. Nyén dan waé, nyén dan waé. Hah? I Wayan Pastika? Oh, Astika. Kadang mangku Pastika. Eh, mémé nu bajang. Nyak kén pipis. Né ada pis 100.000 gisi malu. Né 100.000 gisi malu, gisi kan malu nah. Ngoyong malu ngoyong. Jawab pertanyaan balian pengengé. Yén kena ban nyawab juang 100, 100 bin misi mimo padun 50. Dengan syarat yén kena ban nyawab gitu nah. Yén kena ban nyawab nyén maep nyén kaliang polisi nasi. Ajak dua. Sing dadi terpengaruh jawaban penonton. Kuda jarané mabatis, ajak dua. Hah? Kuda jarané mabatis? Papat. Mai ya lu apa pisé? Jawaban yang keliru. Kuda jarané mabatis, papat salah. Né beneh, jarané makejang mabatis. Nah, pang sing pocok, kanggoang siu malu, kanggoang siu. Nah, kanggoang siu malu. Nah, nah, kebo, kebo, malu, kebo. Dadi masurya pragina sing manonor né, nah. Eh, jani, sekan-sekan né, sekan-sekan né, sekan-sekan. Pragina, pragina royal. Aduh, aduh, 5.000, 5.000, Bapak. Yuk. Mai, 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 ajak onyang, ajak onyang. Magarang, magarang, magarang. Magarang, magarang. Satu, dua, tiga. Tumbén jani ada nik-nik demo mai. Ada nak sing kéngkén. Yang tidak kebagian uang ada hadiah khusus, bin. Pasti demen no. Adi toko 5.000 meliné. Nah, jak juang besekan né, nyén ja makatang né jak juang. Silakan. Seken bayu ada nyuang to. Bin mani apa ngau ngalih gaé. Nah, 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 ada bencik né juang né. Nah, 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 Pak Adil, Pak Adil. Ini ada orang masuk. Mara bang BH prajani nolak.